nüüd tuleb siia meie noor kolleeg, kes aitab psühhiaatrias teha väga olulise murrangu ära, ehk et me ei pea rääkima ainult haigustest, me peaksime väga palju rohkem rääkima sellest, kuidas inimesed saaksid terveks jääda ja tervena elada. Ehk Helena on selles mõttes täielik pioneer ja mul on väga hea meel, et sa oled oma osa andmas meile ja maailma natukene avaramaks rääkimas, nii et palun. Aitäh, Anne, sellise kena sissejuhatuse eest ja mina tõepoolest räägin teemal, mis on võib-olla tuleviku valdkond või tuleviku eriala. Ehk kas meil on vaja vaimset tervist tervetele, kus siis see psühhiaatria osa, mis meil praegu keskendub peamiselt häiretele ja häirete ravile, oleks lähenetud natuke teise nurga alt. WHO toob siis välja oma prognoosis 2030. aastaks, et depressioon ainuüksi, et siin ei ole siis kõiki teisi psüühikahäireid kaasa arvatud, vaid ainuüksi depressioon saab olema globaalne probleem. Ja kõikide haiguste seast tõuseb see siis esimesele kohale haiguskoormuse põhjustajana, tuues siis välja enneaegseid surmasid ja tööealiste puude põhjustamist või eluaastaid, mis on elatud kehva tervise juures. Ja seda nimetatakse seetõttu vaikseks epideemiaks, et me räägime tänapäeval vaimsest tervisest kui baas tervisest ja siis ka loomulikult vaimse tervise häiretest liiga vähe ei keskendu sellele, ei pane ressurssi sellele, nii et see võib meid tabada üsna ootamatult. Ja mis siis toimub järgmise 15 aasta jooksul, et kui see prognoos oli aastaks 2030, siis lapsed, kes praegu lähevad esimesse klassi, saavad tõenäoliselt bakalaureuse kraadi, ehk nemad on need, kes siis on meil sisenenud tööturule, kes on meie ühiskonnas aktiivset rolli võtmas. Samas spekuleeritakse, et selle 15 aasta jooksul kogu meie tehnoloogiline areng ja kogu meie maailma muutus on selline, et umbes 2 miljardit seni tuntud töökohta kaob. Ja tehnoloogia siseneb meie ellu veelgi suuremal määral. Tulevad ametid, mida me praegu ei oska ette kujutada ja samas, nagu siin enne mainitud, ka osad ametid kaovad ära ja me võime ainult vaadata, kuivõrd paljusid meid see puudutada võiks. Tuues siia sisse robotoonikat, seda, et me saame osasid teste teha kodus ribadega, seda, et internet on üks vägagi tugev konsultant meie patsientidele, et mis saab meie enda erialast. Ja kuidas üldse inimesed selle identiteedi kriisiga, et väga palju masinaid võtab üle meie tööd, toime tulevad, nii need emotsionaalsed kui ka mentaalsed osad, mis siis tundmatus meis üles kergitab ja kuidas me ise toime tuleme sellega, et neid inimesi aidata ja ka oma eriala uuesti mõtestada. Ja tuues võtukene välja, mis on ühe siin siis vaimse tervise häirete depressiooni eelkõige kulu meile. Et viimatine uuring, mis on üle-euroopaline 2013 siis tehtud, arvestas töökohaga seotud depressiooni kulu, et see on siis ainult üks psüühikahäiretest, Euroopale 617 miljardit eurot aastas. See moodustus siis tööjõuga seotud kulutustest suuruses 272 miljardit, efektiivsuse langusest 242 miljardit eurot, tervishoiu kulutustest otseselt 63 miljardit eurot ja siis haiguslehed, töövõimetuslehed 39 miljardit eurot. Et see on see, mida maksab maksumaksja kõik need kulud. Ja kui nüüd võrrelda natukene erinevaid valdkondi, siis siin on 2005. aastal läbi viidud üle-euroopaline uuring, siis vaimse tervise häired maksid Euroopale 240 miljardit. Nüüd peaaegu 10 aastat hiljem on kogu depressioon ainuüksi maksab 617 miljardit. Et pange tähele siin seda hüpet 240 juurest 617 ja me võime ainult prognoosida, et kui see seis on praegu selline, siis mis võiks olla aastaks 2030. Samas kulutused kardiovaskulaarhaigustele olid 2009. aastal siis 196 miljardit ja
2010. aasta raport näitas, et diabeediga seotud kulutused Euroopale olid 90 miljardit aastas. Samas ettevõtete kulud prognoositakse siin siis seitset Euroopa riiki hõlmanud uuringus, prognoositakse, et Euroopa ettevõtted kannavad depressiooni tõttu 92 miljardit eurot kulusid aastas. Ja see on tähtis sellepärast, et kogu meie tervishoiusüsteemi, kogu meie haridussüsteemi, väga paljusid meie süsteeme hoiavad üleval ettevõtted, kes maksavad palka ja seega maksavad ka maksusid. Nii et see on kõik maksumaksja rahast, mis meie süsteemid on rahastatud. Ja samas, kui meil ei ole enam inimesi, kes töötavad nende ettevõtete jaoks, kui me räägime aastal 2030 inimestest, kes on tervete käte ja jalgadega, kuid on vaimselt halvatud, sest nad ei suuda teha oma igapäevast tööd hästi, siis ei ole meil ka neid ettevõtteid, kes maksaksid neid makse. Nii et kogu meie laiem süsteemide hulk ähvardab kokku kukkuda, kui meil ei ole terveid inimesi. Ja juba praegu, aastal 2014, TAI uuringute alusel üks kolmandik töövõimetuslehtedest on väljastatud siis depressiooni ja erinevate stresshäirete diagnoosidega. Kui see juba praegu on nii, siis me siit näemegi seda trendi, kui me vaatame, milline meie enda elu, kuivõrd palju on selles stressi, kuivõrd palju on selles läbipõlemist ja muid selliseid vaimseid kitsaskohti, siis see on täpselt sama asi, mis hõlmab ka väga paljusid tavalisi inimesi. Ja siin see peegeldub. Ja kui me vaatame WHO järgi seda palju räägitud sitaati, et mis see tervis on, et see on täielik heaolu seisund, füüsiline ja vaimne, mitte ainult haiguse puudumine, siis psühhiaatris ja vaimses tervises me siiani siiski oleme väga palju keskendunud ikkagi defineerimisele selle kaudu, kas meil on mingid häiret või meil puudub see häire. Et kas inimene, nüüd kui ta tuleb teie kabinetti ja kui te ei leia tal ärevushäiret, diagnoosikriteeriumide vasta, depressiooni, kohanemishäiret, läbipõlemist või siis mõnda muud alaliiki, siis me justkui kuulutame selle inimese täielikult terveks, kuigi tal on tegelikult probleemid. Ja minu käsitluses see, et inimesed ei märka, on probleem. Näiteks, kui nad ei märka, et päevas 4 kohvi joomine ja pidev ülekoormus põhjustab läbipõlemist, siis see on vaimse tervise või vaimse vormi probleem. See, et inaktiivne eluviis, diivani lebamine, teleka vaatamine põhjustabki inaktiivsust ja sellest tulenevaid riske, see on vaimse tervise või vaimse vormi probleem. See, kui meil on väga palju stressi inimestel ja see on kombineeritud ebaterve toitumisega, sest üks viib teiseni ja see omakorda soodustab kardiovaskulaarhaiguseid ja on riskiteguriks. See, et me seda ei märka, on vaimse vormi probleem. See, kui inimesed on pinnapealsed ja nad ei suuda keskenduda, ka see on vaimse vormi probleem. See, kui meil on motiivi puudus või motiveerimatus ja inimestel on väga palju erinevaid kahjulike harjumusi, aga nad ei suuda motiveerida ennast nendest loobuma, ka see on vaimse vormi probleem. Enese vastutuse puudumine, ehk vastutuse võtmine oma tervise eest, ka see on sisemise osa ehk vaimse vormi probleem, mitte ju füüsiline probleem. Ja ka see, et me tihti peale ei näe, kuivõrd tähtis on vaimne vorm ja vaimne tervis meie üldisele toimetulekule, ka see on mingil määral vaimse vormi enda probleem, ehk me ei märka, et me isegi mõnikord ei märka. Ja kui nüüd rääkida nendest kahest sõnast, mis tunduvad väga sarnased, et kas edendus või ennetus, siis neid võiks klassifitseerida veidi erinevalt ennetust kui profilaktika meetodit, mis on enamasti siiski probleemi ja põhine. Me soovime ennetada mingit probleemi või me soovime selle probleemi algust edasi lükata. See on enamasti suunatud riskigruppidele see lähenemine ja kuna ta on seotud probleemidega ja probleemikeskne, siis on ka siin ikkagi oht stigmatiseeritusele ja suur tõenäosus inimese passiivsele rollile, et tema ei vastuta enda tervise eest.
Ja samas edendus on midagi, mida me võiksime vaadata kui proaktiivset tegevust. Ja see on tugevustele rajamine. Ta on suunatud tervetele, ei käsitle üldse häireid. Ja samas siin, kui seda strateegiat välja töötada, on oht sõnumi hägustumisele. Kuid pluss on see, et inimene kogeb ennast vastutavana. Ja proaktiivne suhtumine, see, millega mina siis põhiliselt tegelengi, täiesti uudne suund mingil määral, on enamat kui vaid ennetus. Et kui me siin vaatame neid kahte pilti, siis siin juures rääkides, siis tuues paraleeli füüsilise tervisega, et meil võib olla keha somaatiline, mingi somaatiline tervise probleem, meil võib olla füüsiline keha haige. Samas võib meil olla füüsilisel kehal täiesti optimaalne tervislik seisund ja teises äärmuses siis võivad olla ka välja arendatud erivõimed, näiteks sportlastel. Mingid väga konkreetsed võimekused, mida igal ühel meist tavainimesena ei ole. Ja sama on ka vaimse vormi osas, nii nagu füüsilise vormi puhulgi. Meil on olemas haiguste spekter, ehk probleemide spekter, Meil võiks tekkida suurem diskussioon selle üle, et ehk on vaja ka baas vaimse vormi juurde keskenduda ja ka seda rohkem edendada ja meie haridusse ja meditsiini tuua. Ja loomulikult on ka olemas vaimse vormi puhul inimestel erivõimeid, näiteks fenomenaalne mälu või keskendumisvõime. Ja milleks me siis võiksime rääkida vaimsest vormist tänapäeval eelkõige see tõttu, et me kõik töötame peaga? See juures me teame, et aju on üks meie keha kõige suurematest, kallimatest kinnisvaradest, tarbides 20% kogu energiast. Neuronid, mis meil siis ajus need kõige tähtsamad on ehitatud kestma kogu elu, on väga vähe piirkondi, kus neid elu jooksul juurde tekib, kuid samas neuronaalsed võrgustikud kõik muutuvad. Me teame seda, et neuroneid on ju kuskil 100 kuni 200 miljardit, mis on arvuliselt umbes sama palju nagu pool Milky Way galaktikast. Aga iga neuron on siis ühendatud teise neuroniga kuskil 1000 kuni 5000 jätke kaudu, ehk dendriidi kaudu, ja need jätked ja ühendused moodustavadki siis võrgustikke. Nii et neuronid siis töötavad mitte ainult üks haaval, vaid enamasti suuremates võrgustikes ja on ütlus, et mida iganes me ka mõtleme, mida iganes me tunneme, loomulikult ka, mida iganes me oma kehaga füüsiliselt teeme ja liigutame seda, siis sellele vastab alati meie ajus mingisugune neuronite võrgustiku aktiveerumine, mis tähendab, et mingisuguse kasvõi mõtte, me oleme siin varem tänases sessioonis rääkinud erinevatest uskumustest, erinevatest mõtetest ja tunnetest, Iga nende mõtte ja tunde tundmine tähendab teatud võrgustiku aktiveerumist meie ajus ja siin on siis see ütlus, et neurons that fire together, wire together. Ehk need neuronid, mis koos tulistavad, need ka kokku ühenduvad ja niimoodi kujundame me pidevalt oma ajus struktuuri. Ja tuues siia väikeselt sisse epigeneetika, teada on ju ka see, et ainuüksi geenid, kui me räägime pärilikusest, ei ole need ainukesed määrajad, vaid väga palju siiski sellest, kas inimesel kujuneb välja üks häire või mitte, kas ta jääb terveks või mitte, on sõltuv keskkonnast. Ja see juures me ei peagi rääkima ainult keskkonnast meie ümber, kasvatusest ja ümbritsevatest oludest, vaid me võime vaadata seda ka veel huvitavamalt või kitsamalt, ehk millises keskkonnas kasvavad meie neuronid. Ehk kus toimub neuronite genees, migratsioon, sünaptogenees ja hiljem neuroplastilisus. Ehk millises neurobiokeemilises supis, mis on see aju keemiline keskkond, kus see kõik toimub. Ja see keemiline keskkond sõltub siis nagu neuroplastilisuse slaidilt näha oli väga palju sellest, mida me mõtleme ja mida me tunneme. Ja siin tuues välja mõningad uuringud, mis ütlevad, et näiteks viletsed toimetulekustrateegiad oma emotsioonide ja oma mõttemaailmaga, näiteks nagu emotsioonide allasurumine või rumineerimine ehk erinevate muremõtete minevikus toimunud sündmuste ketramine ja kordamine soodustavad meeleolu häireid.
Ja puudujäägid oskuslikus emotsioonide regulatsioonis kujutavad keskset osa mitmete emotsionaalsete ja käitumislike probleemide puhul teismelistel. Ehk kui need probleemid algavad juba teismeeas, siis on selge, et täiskasvanutele tehtud kampaaniad ei pruugi olla niivõrd efektiivsed, kuna see, mis algab noorel, see jätkub ka täiskasvanul ja on näha, et siin on just välja toodud puudulike oskuseid emotsioonide regulatsioonis. Samuti automaatselt aktiveeruvad erinevad muremõtted siis ja meenutused suurendavad depressiooni taaskordumise tõenäosust. Ja suunamata teadvustamine ja uitmõtted on seotud siis alaneva kognitiivse võimekuse ja meeleoluhäirete sagedama esinemisega. Mis siis on need uitmõtted? Et uitmõtted on defineeritavad kui ühe ülesande või eesmärgiga seondumatu, kas meenutus, mõte või ettekujutlus, mis viib meie teadvustamise ära, kas siis väliselt stiimulit või muult objektilt, mille me oleme valinud, ja mis oli siis seotud algselt valitud tegevusega. Et see tähendab seda, et kui sa otsustad keskenduda pastakale ja vaatad pastakat enda silmade ees, siis kõik see, mis tuleb sulle samal ajal juurde ja sa mõtled muid mõtteid, siis see ongi see, et sa ei suuda keskenduda oma valitud objektile. Ja siin üks väike graafik jälle rääkides nendest neuronaalsetest võrgustikest, lihtsalt kiiresti üle vaadates, et on tõepoolest viis väga erinevat tegevust ja erinevad võrgustikud, mis aktiveeruvad. Näiteks oranži puhul on see olukord, kus me just kui oleme keskendunud ja hoiame fookust, siis teine pilt ülevalt ongi see koht, kus tekivad meil uitmõtted ja aktiveeruvad hoopis teistsugused piirkonnad, teised võrgustikud. Samas see koht, kus me märkame, et me oleme oma tegevuses kõrvale kaldunud, on jälle järjekordne võrgustik hoopis teistsugune. See koht, kus me teeme valiku, millele me edasi keskendume, on jällegi hoopis teistsugune võrgustiku aktiivsus. Ja lõpuks see, kui me taastame fookuse, on hoopis viiendat moodi aktiivsus. Nii et ühe väga lühikese tegevuse jooksul võib meie ajus toimuda väga erinevate võrgustike aktivatsioon. Välja on toodud siis erinevates uuringutes, mis on niimoodi nii-öelda multitaskimise või siis eesti keeles rööprähklemise. Ehk sul on väga palju asju teha korraga. Selliste uuringute puhul on toodud välja, et 46,9% inimestest tekib esimese kahe minuti jooksul kohe juba uitmõtted, mis tähendab seda, et pooled inimestest, kes teevad oma tööd, ei suuda hästi keskenduda. Ja samas siis teadvustamisvõivet treenivad programmid või harjutused toovad välja, et näiteks arstide läbipõlemise skoor väheneb statistiliselt olulisel määral, suureneb rahulolu oma tööga ja samal ajal siis ka patsiendi rahulolu arstiga ja loomulikult seetõttu ka ravitulemused. Ja esineb ka teatud korrelatsioon 8-nädalase treeningprogrammi ja heaolutaseme ja halljaine paksenemise vahel ajutüve piirkonnas. Ja ajutüve piirkonnas on teada, et seal on raafetuumad, mis vastutavad serotoniini tootmise eest ja locus coeruleus, mis vastutab noradrenaliini tootluse eest. Ja need on mõlemad sellised neurotransmitterid, mis väga palju reguleerivad meie meeleolu ja ka ärevuse spektri osa. Teadvustamisvõimet treenivad programmid on erinevalt üles ehitatud, aga nende keskne osa on kõik rõhutab märkamisoskust. Ja üks valdkondadest, mille alla nad tihti peale koondnimetuse alla need märkamisoskuse treeninguid ja nendega tehtud uuringuid koonduvad, on siis mindfulness ja seda polegi väga palju eesti keelde ümber tõlgitud. On ka kasutatakse erinevaid sõnu, teadvustamine, teadvel olek, ärksameelsus, aga see slaid illustreerib põhiliselt seda, et selle uuringu suuna toimub hästi suur huvi ja kasv. Ja lühidalt rääkides siis teadvustamise võimest, et teadvustamine on siis, ehk märkamine on iga inimese vahend, mille kaudu me loome kontakti objektidega ja siis selle kontakti kaudu saame objektidelt teada. Nii et see on midagi hästi naturaalset, mida me kogu aeg igapäev kõik teeme. Ja selline teadvustamisvõime on siis enesekohaste oskuste baasoskus.
ja tuues välja, et rakenduslik teadlikus on siis selle sama võime tahtlik kasutamine. Et seda pildina võiks illustreerida umbes nii, et see ruut võib olla ükskõik mis objekt. See võib olla kas heli, maitse, mingi värm, mida sa märkad, aga see võib ka olla sinu enda emotsionaalne seisund või mõne teise inimese emotsionaalne seisund. See objekt võib olla ka meie enda mõte. Ehk me saame teada nendest objektidest, on see teadvustamine, mis on see nool ja siis on, oleme loomulikult me ise, kes me siis märkame. Mida me parasjagu teadvustame. Ja selle järgi objektid saabki klassifitseerida, kas välimised objektid, ehk kõik see, mis on just kui meie nahast väljaspool, või sisemised objektid, mis siis moodustavad kogu sisemaailma või psüühika maailma. Ja enesekohaseid oskuseid hariduse juures on välja toodud kolme valdkonna kaudu, on enesemääratluspädevus, see tähendab seda, et ma saan aru, mis olen mina ja mis on objektid, See tähendab enesereflektsiooni ehk märkamist enda juures, mis minuga toimub ja ka loomulikult siis, kui me oleme märganud, siis ka enesejuhtimist. Ja kõikide nende oskuste baas võimeks ongi siis see sama märkamise või teadvustamisvõime. Ja kui me vaatame, millega üldse proaktiivselt saaks siis tegeleda, siis tõenäoliselt paljud vaimse tervise valdkonna probleemid on kas vallandatud või võimendatud just enesekohaste oskuste defitsiidi tõttu. Ja samas WHO järgi siis vaimne tervis võiks olla heaolu seisund, kui me nüüd defineerime mitte probleemi ja häire kaudu, vaid just selle heaolu seisundi kaudu. Selline seisund, kus inimene siis realiseerib oma võimed ja üks võimetest ongi märkamisvõime, mille kaudu me saame märgata, mis on meie ülejäänud talendid või võimed. See juures tuleb toime igapäevaste pingetega, need on siis erinevad emotsionaalsed pinged ja ka mõtte probleemid suudab töötada tootlikult ja tulemusrikkalt, mis tähendab head keskendumisvõimet ja oskust hoida fookust ja on võimeline andma oma panuse ühiskonna heaks. Ja strateegia määratlemisel Me saame vaadata, et mis võiks olla selline piisavalt ühelt poolt universaalne lähenemine, mis rajaks proaktiivset vaimset vormi ja samas oleks siis rakendatav üldpopulatsioonis, mis oleks ühelt poolt tõenduspõhine ja teaduslikult uuritud, kuid samas iga inimese poolt ise rakendatav, ehk see sama isikliku vastutuse osa. Ja mida me vajame ühelt poolt küll ja tausta teadmisi, mida kõike on meile andnud täna neurobiokeemia, kuid sellest ainuüksi ei ole piisav. On vaja need kõik need head teadmised, mis meil on juba praegu, tõlkida igapäevaste funktsionaalsete protsesside juhtimiseks sobivasse keelde. Et oleks mingi praktiline haridus osa tervetele. Ja me võime vaadata, kas meil on sellist suunda vaja vaimne tervist tervetele. Et praegu on siis meil väga ravikeskne lähenemine, ka mujal maailmas on see niimoodi. Või siis kas me saame võib-olla arendada välja praktilise ja proaktiivse edenduspõhise vaimse vormi valdkonna ja kui seda vaadata nii, et kes tahaks kuuluda sellesse hulka inimestest, kes ei tea, kas neil endal või nende lähedastel mingil hetkel võiks välja lüüa või nad võiksid haigestuda mõnesse psüühikahäiresse, et kes tahaks seda ja samas kui meil oleksid teadmised ja haridus, et kuidas seda ennetada, kas me seda tahaks. Ja tervishoiu arengu suundades, mis on dokument, ei ole kahjuks keskendatud ei vaimse tervise probleemidele ega ka ennetuse valdkonnale. Nii et tänane prioriteet on meil väga palju siiski ainult ravikeskne ja vähem edenduse keskne ja see loomulikult on ka seotud rahastusega, kus meil on siis kas haigekassa või siis võiks olla tervisekassa. Ja kui me vaatame, kas aeg on küps selle jaoks, et sellist vaimse tervise valdkonda nagu vaimne vorm välja kujundada, et siis me vaatame, kui kaua see üldse võtaks. Et teada on eri arsti väljaõppe või võtaks meil kuskil 8-11 aastat, aga seda ei saa ju kohe teha. On vaja vastavat õppekava, vastavat õppetooli luua, aga see võtab aega. Aga kes seal õpetaks neid asju? Et selle jaoks oleks vaja välja koolitada vastavat õppejõud, aga kes neid välja koolitaks, sest siiani pole sellele valdkonna
valdkonnale väga palju keskendutud, mis tähendab, et me peaksime leidma terve hulga pädevaid spetsialiste, kes tahaksid selle valdkonnaga töötada. Loomulikult seisab väga palju asju rahastamiste ja läbirääkimiste taga ja kes võiks olla kõige selle eestveedajad ja samas ka toetajad, sest me teame ikkagi ju, et nõudlus tekitab pakkumise, mis tähendab seda, et kui me ise midagi soovime ja tahame, siis hakatakse ka rohkem seda valdkonda rahastama ja selle suunas liikuma. Nii et kui me vaatame, siis millist aju me pigem tahaksime, kas seda, mis oleks selline terve aju, mis oleks ise tervem, targem ja õnnelikum või seda, mis on meil stressis või haige aju. Tänan teid kuulamast, oli päris tempokas ettekanne. Tõesti oli tempokas, aga samas tulevikku peabki kiiresti minema, kui on nii suured plaanid ees, ehk et me peame siis kohe alustama. Ehk et kellel küsimusi on? Ehk et siin on väga põhimõtteline uus maailmavaade, ehk et see võiks erutada mitmeidki meeli. Kus on kätte meri? Aita Helena mul vaadata ka, et ma ei paneks lähele inimesi. Ehk et... Ei ole. Kuidas sa siis arvad, millest me alustame? Ma küsin ise sugest, et sa niisama siin ei seisaks tühja. Kus koha peal siis läbirääkimise alustada tuleb? Ma arvan, et üks asjadest ongi see sama, et nõudlus tekitab pakkumise, et kui me ise endale märkame seda, et vaimne tervis, vaimne vorm on väga tähtis meie toimetulekus igapäevaselt meie elu heas laabumises, siis see ongi see nõudlus ja eks see, kui me tähtsustame ja väärtustame seda, siis saab ka edasi siit minna nende erinevate läbirääkimiste ka kui ja tekitada pakkumist. Et siin on vähemalt üks saalides rahvas, kes hakkab sellega praegu tegelema. Üks on kindel. Aitäh sulle!